Reka itekane umunezero nangere nsubire ndabaramutse abandi ndabahe mwiriwe shuti banywanyi bacu mukurikirana amakuru n'ibiganiro, amakuru yizewe, amakuru atosoye, amakuru mutasanga ahandi, amakuru tuba twatohoje mu buryo bwimbitse maze mukayashikirizwa nanjye mu nkoni umugenzi, maze nkavuga ngo reka nyabagezeho maze namwe mubashe kuyumviriza gatanu kuri gatanu. Ni amakuru rero cyane cyane tuba twigereye ku rubuga rw'intambara, ubwo iyo mvuze urubuga rw'intambara ugomba guhita wumva muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, maze ukumva ko ari intambara iri guhuza umutwe witwaje ibigwanisho wa M23 ndetse n'ingabo z'igihugu za FARDC. Nkubwira n'ibiri kuvugwa ariko iniwacu i Burundi, aho nkubwiriza ibiri kuvugwa mu bisata vya politiki mu birari vy'ubutegetsi, nkakubwira ibiri kuvugwa cane cane mu makomine agiye atandukanye, nkakubwira ibiri kuvugwa Gitega, Bujumbura, Ngozi ndetse n'ahandi hirya hino za Kanyosha niwacu i Burundi, ndetse nkakubwira n'ibiri kuvugwa mu mvo za politiki. Ntabwo ari aho ngaho gusa ariko nyarukira no mu bihugu vy'abaturanyi, aho naho magera nkakubwira ibiriko birahavugwa, aho nkubwiriza ibiri kuvugwa mu gihugu c'u Rwanda, nkakubwira ibiri kuvugwa mu gihugu ca Uganda, Burundi, Tanzania, Kenya ndetse n'ahandi hirya hino muri Afurika, ndetse nkakubwira n'ibiri kuvugwa mu mahanga ya kure, mu bihugu vyo mu mahanga ya kure, mu bihugu vy'ibiyaga binini binini hose, nkavuga ngo ubashe kubyumviriza gatanu kuri gatanu. Amakuru naguteguriye akaba agiye kwibanda kuri zino ngingo nkuru nkuru. Ndakubwiriza yuko neva imbonerakure ze zimaze gutsisuka zikaba zose ziciriye muri M23. M23 ikaba izikubitiye ahareba inzega, ikaba imaze kuzirangiza. Ni vyinshi cane ndagenda nkubwiriza, ndagaruka iniwacu i Burundi naho nkubwire ibiri kuvugwa hano i Bujumbura, aho bikomeye cane ndetse agatorwasa nyuma yuko habonetse ko Neva ashaka kumushira mu kaga, nawe akaba avuze ko ntaco azoba. Ndaza kubikubwira mu idonido y'amakuru naguteguriye. Ndongera kandi nkubwire n'ibindi biri kuvugwa ijya nino hose, ndakuyagira cane cane bikubiyemo ivyo amatwi yawe atigeze yumva, kandi ndakubwira yuko hano mu murwi uri ku butegetsi CNDD-FDD amakimbirane ari yose nyuma yuko bari bafashe umugambi ukomeye cane wo gufata imbonerakure zose ngo bazitoreze mu murwa wa mu murwi wa CNDD-FDD, ariko bikaba biriko biremerwaho neza na bose. Hari benshi bashyiriweho babivugaho impaka zigiye zitandukanye, ariko niyo mpamvu duhari kugira ngo tuze kubasobanura neza mu idonido y'amakuru naguteguriye. Si ivyo gusa ariko mu idonido y'amakuru yacu ndi bukubwire kuri Generale Aregiyome Bunyoni, aho uyu munsi hagaragaye ifoto ye yiwe, ndetse bikaba biri kuvugwa yuko Generale Aregiyome Bunyoni wari umushikiranganji wa mbere ndetse akaba yari amaze iminsi mu kasho ka Gitega, bikaba biri kuvugwa yuko yaba amaze kunyuruzwa. Ndaza kubigarukaho mu idonido y'amakuru naguteguriye. Ndabizi ko hashobora kuba ari mu gitondo sata cyangwa se nimugoroba, ariko ntacatuma udafata iminota yotenze 10 cyangwa 15 gusa wumvire byinshi amatwi yawe atigeze yumva. Amakuru arambuye ni mu kanya gatoya cyane kuri mikoro nje uba uriko urumviriza ndi Bunyoni umugenzi uhawe ikaze. Mwekaze mu makuru naguteguriye hamwe nange Bunyoni umugenzi. Reka ntangure nkubwiriza kuri no nkuru idushikiye aka kanya, inkuru ikomeye cyane kuvuga kuri General Aregiyome Bunyoni. Hari ikintu twese catunaniye uno mwaka, kuronka ifoto ya Bunyoni mu mpuzu z'umunyororo. Abamupfunze boba bumva isoni zo kwerekana uko bamugize, agashoka wenyene, imanza zibera mw'ibohero, no mw'ibohero hari ivyo aburana mu kinyegero, asomerwa urubanza giturumbuka bitamenyeshejwe n'abamuburanira. Ifatwa n'imfungwa rya Bunyoni ni kimwe mu vyaranze umwaka w'2023. Ni ishusho itabesha y'ubutungane muri Burundi, ariko kandi ririmwo ubutumwa bukomeye cane. Ibi abibaza ko bakomeye bikabebera abandi nabo nyene bikabagarukaho. Ubutungane bima abandi nabo niko bazobwima. Iremetanya bakorera abandi nibo bazorikorerwa. Agahinda bateza imiryango y'abandi nabo bazaronka mu miryango yabo. Barya twanka ko nuko bavugiye impahazwa, burya hazobamo igihe tubakenera. Uyu mwaka urangiye w'2023 idusigiye icigwa gihambaye, abantu benshi bakaba baje kwigira kuri General Aregiyome Bunyoni. Ni vyinshi cane biriko biraba iniwacu Uburundi, aho cane cane buri umwe wese aba yicaye ku gatebe kiwe ateze amatwi ibiriko biravugwa, ari nayo mpamvu ngira ngo namwe nge mbasaba guhora mubana natwe kugira ngo mujye mubasha kwiyumvira vyinshi cane cane ibikubiyemo ivyo amatwi yanyu atigeze yumva. Ndongera kandi nkubwirize bimwe mu binyegezwa mu nkuru abatoza amakuru bagiye bashira ku mbuga nkoranyambaga, aho bagiye aya makuru bavuga ko bavuye muri koma yahoragamo. Yarababwiye inkuru yicwa rya Pierre Ngendandumwe, ariko muri ka kenge tutsi mwe gusoma gusa mudatahura ivyo yanyegeje. Iri ni ijambo rikomeye cane Bunyoni yaba yarabashije kuvuga. Muhutu aho uri hose, co womenya nuko indyane hagati y'abahutu n'abatutsi mu Burundi atari iza vuba, kandi ata muhutu yarakwiye gusya bwose ngo yijajare. Nukwama tuvyibuka duce ubwenge. Ukudahuza kw'abahutu n'abatutsi vyagiye kwiserura neza neza umugwa wa Gasore Louise amaze kwicwa. Urya Ngendandumwe rero Pacifique avuga niwe yari icegera ca Rwagasore ataricwa. Rwagasore amaze gupfa yategerezwa gusubirwa n'uwari ari icegera ciwe, ariwe Pierre Ngendanumwe nyene, ariko kubera aka kenge k'abatutsi, abatutsi bamanye baciye bahakana bararengwa ko ata muhutu yosubira na Rwagasore ngo arongore leta y'u Burundi, gutyo baca barondera umututsi. Bose batangaye ico bamukuye kuko ntiyarazwi cane, bamusubiriza Rwagasore barenganije Ngendanumwe, uwo nawe yitwa Andere Muhirwa. Gutyo indyane z'abahutu n'abatutsi ziba ziradutse kuva 1963. Uwo Andere Muhirwa kuko ataramenyereye gutwara vyaramutaye kw'amazi, arateba asubirwa na wa Pierre Ngendanumwe. Abatutsi akanya gato kuko abatutsi badashaka mu 1963 yari atwaye akanya gato kuko abatutsi bagumye bamuremera kubwo ubugabo bwiwe, aca aratanga imihoho. Yaciye asubirirwa n'uwitwa Nyamoya Arubini mwaka w'1964. Haciye igihe nk'ico umwaka muri 1965 Ngendanumwe yarongeye arizerwa aratorwa kuyobora leta y'u Burundi, abatutsi batamushaka. Gutyo abatutsi bica birabashavuza, baca bahitamwo kumwikiza mu kumwica nk'uko bikijije Ndadaye mu mwaka w'1993, kuko yarabagora cane. Haciye hakurikira ubwicanyi ku musirikare wese zina muhutu. Ikintu gikomeye cane mutozopfa mwumvise Bunyoni ababwiye nuko Ngendanumwe ari mu basherifu Uburundi bwabuze, bakanatangazwa ku maradiyo yo hanze akomeye nka za RFI, France 24, VOA ko yapfuye arashwe kandi atararaswa agikomeye. Hahavuye araraswa n'umunyarwanda haciye amasaha 3 bivuzwe. Tuzobigarukaho mu yandi makuru yacu tuzagenda nyene tubashikiriza. Nshuti bakunze mwawe muriko muratwumviriza, reka tube dusubikiye aha gusa. Mwese nkomeze ndabasabe gufyonda sabone, ariko mukomeza kuba natwe 5 kuri 5. Ndabakunda cane, mwakagira Imana n'amahera. Kuri mikoro nge nyene mwa muriko murumviriza ndi Bunyoni umugenzi. Ciao ciao.